Espéranto, journée des Zamenhof, 15 décembre 2019. La langue universelle et neutre est l'œuvre d'un Polonais d'origine juive du nom de Lazar Lidowicz Zamenhof, né le 15 décembre 1887 à Białystok, en Pologne. En sa mémoire, cette journée fait l'objet de célébrations caractérisées par des activités culturelles en guise de perfectionnement de la langue espéranto. L'association congolaise d'espéranto a organisé une rencontre à cette occasion. Et c'était sous la direction de l'honorable Étienne Flaubert Bata-Mpessa, un pharmacien bien connu sous le nom de Manadiar Manalaria, actuellement président de l'association congolaise d'espéranto. Voici ce qu'a été cette journée en République démocratique du Congo. La langue espéranto, Monsieur Louis Lazare Zamenhof, qui est né le 15 décembre et qui totalise aujourd'hui, dont l'anniversaire totalise aujourd'hui 160 ans. Et cette journée devient également journée du livre de l'espéranto. ILEI, c'est la Ligue internationale des enseignants d'espéranto. Elle regroupe au niveau mondial les enseignants de l'espéranto. Elle a été fondée en 1949 et affiliée à l'Association mondiale d'espéranto IEA depuis 1990. Il a pour but principal promouvoir l'enseignement de la langue internationale espéranto et fournir des ressources pédagogiques aux enseignants de cette langue. De même, il vise à enseigner l'estime de l'autre et le respect de la vie et de la nature. Aussi, améliorer la communication internationale, interculturelle et entre différents peuples. Il dispose de plusieurs sections nationales autonomes, dont celle de la RDC dont nous avions parlé. Je vous remercie. Sed mi rememorigas che di esas festo, cioè la rememorigo de la vivo de Zamenhof, odia esas Zamenhof tago, citie la conga esperantistaro ancao rememoras pri nia maestro, la fama Zamenhof Ludovico Lazaro, qui creis la lingvon Esperanto. Lui Lazare Zamenhof, kiel dirite in Franca, naskigis la 15 de decembro 1859 en Białystok, urbeto el Polando. Li estis filo de Marco Zamenhof, lia patro, kai Lydia, qui estis judoi. En la epoko la judoi ne plu havis landon en Palestino. Okazis grava pogromo en la mondo, vi scias, vi konas la historion, kai la judoi forkuris dis de sia lando, kai dispartigis cien tra la mondo. Iui hodiaŭ troviĝas en Usono, en Sudafriko, en Japanio, en Francio, kaj en ĉiu lando de la mondo preskaŭ troviĝas ankoraŭ rusoj ĝis nun, hebreoj ĝis nun. Do
non mi parolas pri la historio de Esperanto, l'histoire de l'Esperanto. Resume, kiam vi povas vidi, estas gravega literaturo pri Esperanto. On ne povas paroli pri la historio de Esperanto en 10 minutoj, ne eblas. Kiel sinjoro Bauer ne sukcesis paroli pri la tutan vivon de Zamenhof. Ni parolas, ni volas stigi al vi ke en la historio de Esperanto okazis 3 periodoj. La unua estas la unua jaro estas la naskiĝo mem de la lingvo. La 26 de julio 1887 naskiĝis Esperanton en la mondo. Kiel vi aŭdis, la kreinto estas sinjoro Louis Zamenhof. En tiu periodo estis on nomis ĝin ne Esperanto, on nomis ĝin la internacia lingvo. On le nomme la langue internationale. Kaj Zamenhof, kiel pseŭdonimo, estis Esperanto. On nomis doktoro Esperanto. Donc Zamenhof, on l'appelait docteur Esperanto, tandis que la langue, on l'appelait la langue internationale. Kaj kelkaj jaroj poste, la nomo de docteur Zamenhof farigis la nomo de la lingvo. Fine on adoptis que la lingvo Esperanto estos la Esperanto lingvo. Ĝis la jarfino aperis pola, franca kaj germana eldonoj de la verkoj kiuj poste ricevis la popolan titolon de unua libro. En la sama tempo, se ni povas dir 1880 ĝis 1889, la pseudonimo de la iniciatoro iom poste iom farigis la nomo de la lingvo Esperanto. La 1 de septembro 1889 aperis la unua numero de Esperantisto. In mia kulturo mi devas meti mia ĉapelon. Estas Zamenhof tago, la 15 decembro 2019. Saluton. Saluton. Caraj geamikoj, estas grava honoro paroli al vi hodiaŭ je mia persona nomo kaj je tiu de Dokea, la Demokratia Konga Esperanto Asocio. Antaŭ tio, mi dankas la seksestro tron de ILEI, la Internacia Ligo de Esperantaj Instruistoj, de kiu estas organizata la hodian Zamenhofan tagon. Zamenhofa tago. Kiel ne danki la respektinda upono tamen ne estas tie. Nacia pedagogian universitaton kies Esperanto klubo kun organizis ĉi tiun ceremonion memore al la maestro Zamenhof. Mi profitas la okazon por danki vin tiujn kiu respondis al la verda alvoko
de la organizantoj ilei kaj la Esperanto klubo de Upono. Nun mi volas paroli al vi pri la Esperanta literaturo en Kongo lando. Tamen ne estas facila tasko, ĉar estas notinde ke nia popolo estas plena je literaturaj talentuloj. Multaj el la esperantistoj gardas aŭ ne ofte publikigas la frukton de siaj pensoj. Feliĉe ne ĉiuj kasas sian talenton. Ĉi tie mi povas paroli unue pri Signor Flora Ntoto Zola, kiu verkis kaj publikigis 2 librojn originale en Esperanto skribitaj. Temas pri ĝuinda ornamento titolita Lulendo la manĝemulo kaj jarolibro de la Konga Esperantujo. Okazo memorigi ke kelkiuj el ni eĉ gajnis internacikalajn premiojn de Esperanta literaturo. Mi citas Arlen Kizerioko, Jackson Mafuila Mavomo, Honoré Sebuuro kaj tie plu. Ilin ĉiuj mi vere congratulas. Mi povas aplaŭdi ilin. Nun pardonpetas al mi volas ankaŭ paroli pri mi mem, se vi permesas. Mi permesas. Efektive, ek de la komenco de mi Esperanto lernado, la duan de januaro 2015, mi produktis miajn 3 unuajn verkojn. Sendependeco estas tie. Mi tradukis la prelego de Roi Baudouin, Kasavubu et Lumumba en Esperanto, Lingala, Swahili, Chiluba. Y aplaude también. Ankaŭ la eklisto estas leksiko Kikongo, Esperanto, Lingala, Swahili, Chiluba. Estas multilingva vortaro interlingvistika.
Sen parole pri la revuo vekiĝo. Vidis, ĝi estas tie ĉi. Vekiĝo. Aperas che ci scribintoi qui in citis ci supre povo servi kiel exemploi por la conga esperanta comunumo. Mi invitas vin scribi. Cetere, por fini, mi malkovris du tre gravaj librojn verkitaj en Kikongo ekde 1921. Tiu libro estas neniam publikita. Povas jen malnovaj libroj. Grava. Autoro Toma Duma Kungu Kalundieko naskiĝi en 1897 kaj forpasis en 1984. En lia skriboj rekomendas ke il estu tradukitaj en ĉiujn lingvojn de la mondo. Ĉar la temo estas grava ne nur por konganoj, sed por ankaŭ la tuta mondo. Mi preferis unue traduki ilin el Kikongo al Esperanto. Mi pensas ke Zamenhof pravis, ĉar kiu libroj povos esti pli facile tradukitaj el Esperanto al kiu ajn alia lingvo. Eĉ el Esperanto al kongaj naciaj lingvoj. Lingala, Swahili, Chiluba, ĉiu konga esperantisto vere ŝuldas al la ĉefaj naciaj kongaj lingvoj. La titolo en la lingva Kikongo de tiu historie, kulture kaj spirite gravaj libroj estas Kinkulu Kiantete Mumambu Makimbangu Simo 1900 1971 qui ranto signifas authentica genezo de la faroi de Kimbangu Simon, la tre fama conga profeto.